Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Аҭыԥ рымазаауеит имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара амоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәагьы. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Абри аҽны, 28 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәразы излагаз ажәылара иацырҵон аԥсуа еибашьцәа. Ииасыз амчыбжь азы Пицунда ақалақь аҿы имҩаԥысыз абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы анапхгара азҭои апедагогикатә усзуҩцәеи рзы асеминар рхы аладырхәит 40-ҩык арҵаҩцәа. Мгәыӡырхәа амаден рҭәаны абџьар шыҟарҵо атәы еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. 30 шықәса раԥхьа Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ашҟа алхрақәа мҩаԥысит. Уи аԥышәа атәыла аҳәынҭқарра аргылараҿы анырра ӷәӷәа шыҟанаҵаз. Абас ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Уажәы илахьеиқәҵагоу ажәабжь. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рпоет Платон Бебиа. Зырҿиарала аԥсуа литература аҩаӡара шьҭызхыз аԥсуа шәҟәыҩҩы икалам иҵыҵыз ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа еиҭагоуп бызшәа рацәала. Урҭ иӡырыргоит ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар рҭоурых, рыбзазара. Ирҿиараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылон ахәыҷтәы литература. Аԥхьаҩцәа ахә ҳаракны иршьахьеит аԥсышәала ирцәажәаз адунеитә классикцәа раԥҵамҭақәа. Иџьабаа ду рыдан ажурналқәа «Амцабз», «Алашара», иара убас акыр шықәса анапхгара зиҭоз аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа. Аԥсуа литератураҿы илагалазы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ииасуа амчыбжь азы ахҭыс хадақәа ируакхеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа. Атәыла ахада амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Иазгәеиҭеит азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара шрылшаз атәыла анапхгара, рхыԥхьаӡара ишагхаз анырра ду ҟазҵоз ацәгьоурақәа, аҳәынҭқарратә мал зхатәызтәыз рганахьала аусҭҵаарақәа шхацырку. Аслан Бжьаниа афымцамч аҟны аусқәа зеиԥшроу ажурналистцәа идеилиркааит. Убасгьы асоциал-економикатә усхк аҿы иҟоу аҭагылазаашьа дазааҭгылеит. 28 шықәса раԥхьа цәыббрамза 26 рзы Аԥсны аҵеицәа Аҟәа ахақәиҭтәразы излагаз ажәылара иацырҵон. Мраҭашәарахьтәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхьацара иалагеит Аҟәа аҳабла ҿыц аҟынтә. Иагьрылшеит 22-тәи абжьаратә школ ахыбра аҟынӡа анеира. Уи аамҭазы аӷа имчқәа еизакны 15-тәи абжьаратә школ аҿы дтәан, аха аԥсуаа абзарбзанқәа рыла ирылахысуа ианалага, рхырӷәӷәарҭақәа ааныжьны ибналеит. Уи аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра егьырҭ архәҭақәа аихамҩа иавсны ақалақь агәахьы инаскьон. Цәыббра 26 рзы Мрагыларахьтәи афронт аҟны аибашьра ӷәӷәа цон, ақырҭқәа изныкымкәа еиҿыркааит ажәыларақәа. Уаанӡа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа иреихсуан абзарбзанқәа рыла. Ҳаибашьцәа ахьыҟаз аҭыԥ ҩынтә азааигәахара рылшеит, аха убас шакәызгьы, дара ирылшеит амҩаду аҭарцәра. Аидысларақәа раан иԥшын ақырҭқәа ркәылӡтәы техника, иҭархан 300-ҩык инарыцны ампыҵахалаҩцәа. Уи аҽны аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит акәылӡтәы техникеи, иара убас абџьари аџьаԥҳани маҷымкәа. Мы сами стояли. Аихамца ахьӡын цәыббра 24 инаркны цәыббра 27-нӡа Мгәыӡырхәа иҟоу амилаҭ гәарԥ аҟны имҩаԥысуаз ажьыҩцәа абџьарҟаҵаҩцәа жәларбжьаратәи рфестиваль. Уи иаҭааз алшара рыман аџыр ажьаҳәа аҵхышьа, аџыр аиҿыбаашьа, аихатәы моден арҭәашьа уҳәа рыблалабара. Ажьицәа рҟазара ахьаадырԥшуаз анаҩсангьы рнапы злаку атәы еиҭарҳәон, аҟазацәа рԥышәа еимырдон. Ҳтәылаҿы ажьира аҿиара бзиа аман анкьа, иахьатәи аамҭазы уи аус аиҭаира хықәкы хадас ирымоуп афестиваль амҩаԥгаҩцәа. Иацылҵоит Шьазина Ханагәаԥҳа. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа ари ахҭыс рҽазыҟарҵон бжьымзы инарзынаԥшуа. Дара хықәкы хадас ирымаз егьырҭ атәылақәа рҟазацәеи дареи рԥышәа аимдара, иагьрылшеит рхықәкы анагӡара. Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан аетнопарк Аԥсны ажьицәеи урҭ рҟазара бзиа избои рыла иҭәын. Ас еиԥш афестиваль ара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуан. Аҭыԥантәиқәа реиԥш уи иалахәын Иакутиа, Брест, Белгород, Маиҟәаԥ уҳәа рҟынтәи ажьира ус знапы алаку. Аҽазыҟаҵара шымҩаԥнагаз Аԥсны апарк даараӡа ибзиоуп. убыс иргәаԥхеит, уаҳа ари аҩыза џьаргьы ҳақәымшәаӡац. Абри аус аиҿкаара аҟны даараӡа аџьабаа рбеит ажьицәа реидгыла Аԥсны, ааигәа иаԥырҵеит хнапы ҳәа иашьҭоу. Аԥсуа жьицәа зегьы рҽеидыркылан, абас гәыԥ ӷәӷәаны аӡәк иеиԥшны абас ицәырҵуа иҟалеит, убри рыбзоуралоуп абригьы шыҟалаз, абри аҩыза аԥшӡара. Ус ҳгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа абри аплощадка, нас ижәбо абри аҭыԥ аҟны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә изҭаххо абраҵәҟьа афестиваль амҩаԥгара иааны абри имҩаԥырго, убри аҩыза агәыҳәара роуа иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Хымш ирылагӡаны ажьицәа аиха дырҭәон. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа ҳәызбақәа, аҽыбџьар, ахҿақәа, иара убас аџыр ҟарҵон. Урҭ амаҭәарқәа зегь злырхуаз Бырзышьха аҟынтә илбааган. Ҭемыр Ӡиӡариа, Баҭал Џьапуа реиԥш иҟоу аҟазацәа рыбзоурала абри хацыркуп ҳәа уԥхьаӡартә иҟоуп. Избанзар, амоден аԥшаара, арҭәара иаҵанакуа атерриториа адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо, Абжьаратәи Азиа, Кавказ амшын ҿықә Аԥсны иахьаҵанакуа, амраҭашәарахь Кавказ адыгьцәа ахьынхо, абри атерриториа, абри иара иаԥсадгьылуп ҳәа иԥхьаӡоуп анаука аҟны. Амоден иара ахьӡ, аихахьӡгьы аԥсуа адыга аҳаҭ бызшәа аҟынтә иаауеит ҳәа иԥхьаӡоуп, ишьақәиргылеит академик Иванов Виачеслав Арӡынба ирҵаҩы, инапхгаҩы. Археологиа аганахьала уи изыршаҳаҭуа даараӡа ирацәаны иҟоуп. Агьыс иагны иҟаз аԥшаарҭа ахсаала иануп аиха ахьыҵыҵуаз, амала абри абасҵәҟьа иҟарҵон, рҭәашьас абас ирыман ҳәа унахәаԥшуа иубо, макьана уиаҟара алҵшәа дуӡӡақәа убрахь иҟамызт, иазуҳәар ауеит абри ахацыркра иахьатәи абас аусмҩаԥгатәы имҩаԥырго абарҭ аҟазацәа рыбзоурала иахьоуп ашьапы анакуа ҳәа уҳәартә иҟоуп. 1200 градус рҟынӡа ашоура зҭоу аихаӡырҭақәа ҩба рыҟны акәын амоден аихамаҭәа ахьалырхуаз. Аҟазацәа рус арманшәаларазы ишьақәыргылан 10 рҟынӡа афрынақәа. Урҭ рахьтә ҩба иугәаладыршәон ажәытә ҳабацәа аус шадырулоз. Ара ицәыргаз амаҭәарқәа зегь рахьынтә аԥсуа ҳәызбақәа азҿлымҳара ду рыман. Еицыҟаҳҵо аус ахи аҵыхәеи амоден иалхны аиха ҳарҭәар ҳҭахуп. Убри аганахьала ҳа ҳдырреи дара рдырреи еилаҵаны абри аҩыза афрынақәа ҳаргылеит. Ари ижәбо актәи афрын са снапаҟны иҟоу араҵәҟьа ԥшала абас аӷала иҟаҳҵоит. Егьи амотор уи нас даҽакуп. Ари зыҟаҳҵо аус абжьы ижәытәан ишыҟарҵаҵәҟьаз зегьы гәаҳҭар ҳҭахуп. Шаҟа аамҭа аҭаху, шаҟа моден аҭаху, шаҟа рацәа аҭаху, шаҟа афо. Ауаҩы иџьабаа шаҟа ацыз абри зегьы аихак, абас ҽыҭк аиха аҟаҵара шаҟа џьабаа ацыз еилаҳкаар ҳҭахуп. Егьирахь, ари нас, уажәы ара ижәбо ауаажәларгьы еизеит, егьит, анцәа иџьшьарыла, интерес змоу рацәоуп. Абри зегь зыҟаҵо ауаа еиднакыларц, абри акультура акәша-мыкәша азҵаарала еиднакыларц, ҳа ҳаидызкылаз хазы араҵәҟьа Аԥсны апарк абзоуралоуп, ари аетнографиа парк, ари аԥсуа ҭоурых, аԥсуа агьама, аԥсуа культура иазкуп аҵас ақьабз зегьы. Акыр шықәса ҵуеит аԥсуаа аихатә моден рхы иадмырхәоижьҭеи. Афестиваль аҟны уи ахархәара акрызҵазкуа ҭоурыхтә хҭысны дахәаԥшуеит Ҭемыр Ӡиӡариа. Аибашьра ашьҭахь Владислав Григори-иԥа асахьаҭыхҩы зегьы иҟаз усҟантәи аамҭа азыҳәан аибашьра иалҵыз иааизиган убыс иҳәеит. Аԥсны ԥхьаҟа ицарц азыҳәан акультура аганахьала аус жәуроуп. Убысҟан аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа иаажәдыруан, аԥара имаҷымкәан иазоуижьын, иахьа убри алҵшәа абра ижәбо. Убысҟан убри убыс иҟаимҵазгьы, иахьагьы ажьирагь зыҟалаӡомызт, асахьаҭыхцәагьы, абџьарҟазацәагьы, Аԥсны еиҿаҳкааз агәыԥ хнапы убригь зыҟалаӡомызт. Убри аԥхьа иргылан иара ибзоуроуп. Имҩаԥгаз ажьицәа абџьарҟаҵаҩцәа рфестиваль хықәкы хадас иаман ҳтәылаҿы ажьира аус аиҭарҿиара, Аԥсны ашьхақәа рҿы амоден иҟоу аус адуланы амаҭәарқәа рылхра шалшо ашьақәырӷәӷәара. Ари аҩыза аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп есышықәса, уи иалахәхо ргеографиагьы аҽарҭбаауеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Пицунда ақалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы анапхгара азҭои апедагогикатә усзуҩцәеи рзы асеминар. Темас ишьҭыхын ахәыҷқәа аус рыдуларазы аҿиара змоу аҵаратә технологиақәа, Школ атама апрограмма, Атом класс апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Асеминар еиҿкаан Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи апрофессионалтә коммуникациақәеи арҵаҩратә ҩаӡара аизырҳареи ргәыҳалалратә фонд Паритети рыбзоурала. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа даҭааны игәеиҭеит уи шымҩаԥысуаз. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Асеминар иалахәын атәыла араионқәа зегьы рҿынтәи 40-ҩык азеиԥш бжьаратә ҵараиурҭақәа рырҵаҩцәа. Модераторс дыҟан апроект Школа Росатом анапхгара азызуа Наталиа Шурочкова. Иалахәыз ирзеиҭаҳәан есыҽны иҿио ԥхьаҟа ицо атехнологиа ҿыцқәа аҵараҿы рхархәашьеи раларҵәашьеи ртәы. Ахәыҷқәа аҵарахьы аинтерес дыркразы, радыԥхьаларазы аметодика ҿыцқәа. Ас еиԥш атом классқәа ҳтәыла ашколқәа рҿы иахьаарту ыҟоуп, урҭ ашколқәа рхаҭарнакцәа еицырыргеит аҵаҩи арҵаҩи реизыҟазаашьа азнеишьа ҿыцқәа ирызку рхатәы проектқәа. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа уи аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аминистр иазгәеиҭеит асеминар ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. Агәыӷра ааирԥшит уи иалахәыз арҵаҩцәа ирбаз-ираҳаз апрактикаҿы рхы ишадырхәо. Габлиа игәаанагарала, ҳпедагогикатә усзуҩцәа рзы уи ԥышәа бзиоуп. И мы очень рады, что наши педагоги могут участвовать в такого рода семинарах, да, по развитию системы, по внедрению новых педагогических технологий. Вот. И сегодня в Пицунде мы участвуем, да, собрали педагогов со всей страны, математиков и физиков. И надеемся, что и дальше этот цикл продолжится, поэтому я уверен, что польза сегодня, да, от семинара максимальна. Вот, я вижу вовлечённость наших педагогов, вопросы, участие активное, поэтому я с удовольствием сам тоже принимаю сегодня в этом семинаре участие и очень благодарен за организацию руководству Росатома. Школа Росатома апроект анапхгаҩы Наталиа Шурочкова иазгәалҭеит ари асеминар ишаанарԥшыз арҵаҩцәа агәазыҳәара шрымоу азнеишьа ҿыцқәа рыла ахәыҷқәа адыррақәа рызнагара, аурокқәа рымҩаԥгараҿы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәара аҵаҩцәа аҵара радыԥхьалараҿы цхыраагӡа дуны ишыҟоу агәра ганы дыҟоуп лара. Сегодняшний день показал активность учителей, заинтересованность учителей Республики Абхазия и, так сказать, таким словом, продвинутость, что ли, учителей, то есть восприятие и интерес к инновациям, восприятие и интерес к тому, чтобы дети максимально развивались. А в разных образовательных задачах, в разных образовательных ситуациях учителя видят, каким образом сделать так, чтобы максимально ребёнок развился, был максимально успешен. И вот это совместное желание сделать жизнь ребёнка и сделать его судьбу более яркой, интересной, образованной, успешной и успешной, это нас объединяет. Росатом Аԥснытәи ахаҭарнак Лавренти Ҳаџьымба иажәақәа рыла, дара ҳтәылаҿы имҩаԥыргоит асоциалтә хырхарҭақәа змоу апроектқәа маҷымкәа, анаҩсгьы русура ишацырҵо азгәеиҭеит. Уажәы имҩаԥысыз асеминарқәа рылҵшәақәа убарҭахоит ашықәсқәа рнаҩс. Цәыббрамза 22 1991 шықәса рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ашҟа алхрақәа мҩаԥысит. Уи ахантәаҩыс далхын Владислав Арӡынба. 30 шықәса раԥхьа уи ахҭыс Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ҵакыс иамази, иарбан документқәоу ахьтәы парламент иаднакылази ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа аҽарцәгьон. Звиад Гамсахурдиа имҩаԥигоз аполитика аԥсуаа ҳҭагылазаашьа аруадаҩуан. 46% ақырҭцәа нхон Аԥсны, аԥсуаа ракәзар, 17% иреиҳамызт. Абри аилаҩынтра Аԥсныгьы излагаз убысҟантәи аамҭа азыҳәан, ҳәарас иаҭахузеи, анапхгара азҭоз Қарҭынтәи аполитикцәа ракәын. Урҭ рҿаԥхьа ҳара ҳамч уиаҟара ыҟамызт. Ҳара 17% ракәын Аԥсны аԥсуаа инхоз. Егьырҭ еиуеиԥшым аурысқәа ыҟан, аерманқәа ыҟан, абырзенқәа ыҟан, ауриақәа ыҟан, егьин, аха урҭ рықәгәыӷра хәыҷык, ҳәарас иаҭахузеи, усҟан иаҳцәыуадаҩын, даргьы ирцәыуадаҩын. Иарбан мҩоу даргьы иалырхуа аурысқәа, аерманқәа, абырзенқәа? Избанзар, асовет ҳәынҭқарра аилаҩынтра иаҿын, уажәымзар уажәы еилаҳауеит ҳәа абас ҳазыԥшын. Убри аамҭа акәу, убыс убри аамҭазоуп алхрақәагьы анымҩаԥысуаз. Қырҭтәыла ахадара Аԥсны аполитикатә шьақәгылашьа аԥсахра иашьҭан. Дара ирҭахын зин змам культуратә автономиа анаҟаҵара. Абри аҩыза имариамыз аҭагылазаашьа аҟны иаԥҵан Иреиҳаӡоу Асовет. Аиҿкаара аидгылара алахәылацәа ирыбзоураны усҟан аԥсуааи ақырҭқәеи еицәажәеит адепутатцәа рхыԥхьаӡаразы. Убри инақәыршәаны Иреиҳаӡоу Асовет ашҟа иалырхыр акәын 28-ҩык аԥсуа депутатцәа, 26-ҩык ақырҭуа депутатцәа, егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа 11-ҩык. Гамсахурдиа ихаҭарнакцәеи, аидгылара ахаҭарнакцәеи, Ара аицәажәара аҟны абраҟа ирыӡбеит иреиҳаӡоу асовет алхра амҩаԥгара, иҿыцны алхра. Абри амҩаԥгара рыӡбеит. Насгьы ирыӡбеит хыԥхьаӡарала иреиҳаӡоу асовет аҟны иалхызарц 75-ҩык адепутатцәа. 75-ҩык рахьынтә 28-ҩык аԥсуаа, 26-ҩык ақырҭуа, 11-ҩык егьырҭ амилаҭқәа, Аԥсны инхо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Абри ҳаиқәышаҳаҭны абас еиԥш ҳазыразхеит ҳаргьы, даргьы азыразхеит, даргьы азыразхеит, Гамсахурдиагь дақәшаҳаҭхеит, избанзар Гамсахурдиа дзыцәшәоз рацәан. Амчқәа, адәахьтәи амчқәа дзыцәшәоз рацәан. Убри аҟынтә иаргьы дақәшаҳаҭхар акәхеит. Абри алхрақәа убысҟан убри аформат, абри аформат ҳәа абас уҳәар ауазар, убри аформат ала алхра мҩаԥаагон. Аха аҩныҵҟа ҳашԥеиҿкааз абри алхра азыҳәан? Уи иахьатәи иҳамоу аԥышәа, иахьа иҳамоу апрактика иеиԥшӡамызт. 28-ҩык адепутатцәа рахьынтәи 20-ҩык иреиҵамкәа Аидгылара аҟынтәи иалхын. Аидгылара абри иаку асиа ҳәа адепутатцәа кандидатцәас иалхтәу ҳәа абарҭ роуп ҳәа Аидгылара аҟны заа иахәаԥшит. Ажәлар ирыдыргалаанӡа, абжьыҭыҩцәа ирыдыргалаанӡа Аидгылара аҟны ирыдыркылеит. Убри аҟынтә аӡәымзар аӡәгьы агәарабжьара дыбжьаӡамызт, шәыбжьы сышәҭ ҳәа. Мамзаргьы аӡәы сара салышәхт ҳәа Аидгылара аҟны неирагьы азин имаӡамызт. Уи аҩыза апрактика аҟаӡамызт. Аидгылара аҟны иалырхуаз, ирдыруаз, зхы аазырԥшыз, зыгәра ргоз, ажәлар ирзыҳәан иразны иҟаз, ҵара змаз, зыламыс цқьаз, знапхы цқьаз, уажәы иахьа иҟоу апрактика аҩыза усҟан иҟаӡамызт, усҟан зынӡаск аситуациа даҽакала иҟан. Убри аҟынтә алхрақәа мҩаԥысит, ишԥасҳәари, ибзианы имҩаԥысит. Аидгылара иқәдыргылаз акандидатцәа зегьы ажәлар рыбжьы рырҭеит. Избанзар, Аидгыларагьы ажәларгьы аӡәыкны иҟан. Сара хаҭала Аидгылара аҟынгьы исмазҵааӡеит, иуҭахума, иуҭахымума ҳәа. Сара хаҭала исҭахӡамызт. Сара сфилософны сзанааҭ цәгьалаҵәҟьа бзиа избон, иахьагьы бзиа избоит. Иахьагьы убри саҿуп. Уи касмыжьӡеит сара, Анцәа имчала. Изхысҳәаауа ала, уара бзиа иубо, иуҭаху, иуҭахым ҳәа акәӡам азҵаара шыҟаз убыс акәын. Ауаҩы ииҭаху, ииҭахым ҳәа акәӡам. Иаҭаху, иқәнагоу, иулшо, иулымшо. Абарҭ ракәын критериас иҟаз. Уара, Олег Намениа, депутатра уцароуп, иуҭахха, иуҭахымха ҳәа, абас акәын азҵаара Аидгылараҟны ишықәгылаз. Иреиҳаӡоу Асовет ашҟа раԥхьатәи алхрақәа мҩаԥысит цәыббрамза 22 1991 шықәса рзы. Урҭ ирылҵшәаны Асовет ахантәаҩыс далырхит Владислав Арӡынба, ихаҭыԥуаҩыс Ҭамаз Надареишвили. Адепутатцәа иаразнак ҩ-гәыԥкны рҽыршеит, аԥсуааи ақырҭқәеи ҳәа. Ҳара ҳаидгылан, адепутатцәа роума, иара Владислав Григорьевич иоума, егьырҭ аиҳабыра иҟаз зегьы ҳаидгылан, акы инаҳҳәеит, уи иаанагаӡом ҳара ҳаҩныҵҟа аимак-аиҿак ыҟаӡамызт ҳәа. Даараӡагьы иҟан аимак-аиҿак. Аха абри аимак-аиҿак зызкыз акы аҟны ҳазкылсыр акәын. Убри ҳалшон, убри илшон Владислав Григорьевичгьы иара есымша ииҳәоз, ҳара ииҳәоз иаразнак ус ҳазыразнгьы иҟаӡамызт, ҳаназыразымыз иаҳҳәон. Ҳара абас ҳгәы иаанагоит, уара угәы ишԥаанаго ҳәа. Абри аимак-аиҿак аҟны ианеимаҳкуаз, акы аҟны ҳкылибагон. Акы аҟны ҳкылибамгакәа, акагьы документ идикылаӡомызт. Аилатәарақәа рҿы аиҿыхарақәа цон, азҵаарақәа рыӡбараҿы адепутатцәа ргәаанагарақәа еиқәшәомызт. Ирҭахыз анрылымшалак, ақырҭқәа лассы-лассы аизарақәа ныжьны ицо иалагеит. Уи ҳара алшара ҳнаҭеит ҳтәыла иахәашаз азҵаарақәа рыӡбара, иҳәеит усҟантәи аамҭа игәаларшәо иреиҳаӡоу асовет депутатс иҟаз Олег Дамениа. Ақырҭуа депутатцәа дара рхатә гәаанагара ҳәа рымаӡамызт. Дара гәаанагарас ирымаз Қарҭынтәи ирыҵарҳәоз акәын. Ҳара урҭ раасҭа иаҳа ҳхы ҳақәиҭын, избанзар, ҳара ҳажәлар рҟны ҳаҟан, ҳажәлар ргәаанагара аадыруан. Аӡәгьы, дарбанзаалакгьы аӡәы Москвантәи аума, даҽаџьарантәи аума, аӡәгьы акгьы ҳаҵаиҳәаӡомызт. Ҳара ҳажәлари ҳареи ҳаиҿцаауан, ҳажәлар ргәаанагара аадыруан, ринтересқәа шыҟоу, шеиқәырхатәу убри аадыруан, убри аҟынтә ҳара иаҳа акыр ҳхы ҳақәиҭын, ҳара иаҳҳәоз, иҟаҳҵашаз азҵаара уиаҟара аӡбара ҳа ҳзыҳәан ҳдырраҟны иаҭахӡамызт. Уи еилкааны иҳаман. Дара акы рҳәарц азыҳәан иҵаар акәын. Уахьынтәи ирыҵарҳәон. Дара рымада, Қарҭынтәи, Қарҭаа рымада рымамкәа жәак аҳәашьа азин рымаӡамызт. Убраҟа ҳара иаҳа убри ҳхы иаҳархәеит. Аԥсуаа абас еиԥш ирацәаҩны иреиҳаӡоу асовет иахьалахәыз ақырҭқәа ирҭахны иҟамызт, аха уаҳа ԥсыхәа ахьрымамыз азы уи иақәшаҳаҭхеит. Асовет ҳәынҭқарра еилаҳахьан, Қырҭтәылагьы аҭагылазаашьа мариамызт, усҟан дара азыгьежьит 1921 шықәсазтәи аконституциа. Уаҟа аԥсуаа ринтересқәа хьчамкәа иахьаанхоз азы аԥсуа депутатцәа уи иақәшаҳаҭымхакәа, 1978 шықәса рзы ирыдыркылахьаз Аԥснытәи АССР аконституциа аԥсахны, 1925 шықәса рызтәи аконституциа амч арҭеит. Убри инақәыршәаны Аԥсны иахьыԥшымыз республиканы ирыларҳәеит. Қырҭтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа аԥхьаҟа ишьақәгылахар акәын аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны. Қырҭтәыла усҟантәи аамҭа азыҳәан асовет ҳәынҭқарра иалҵхьан, Гамсахурдиа апрезидентс далырххьан, Қырҭтәыла рконституциа, асоветтә конституциа ирымаз рыԥсахит, уи аҭыԥан иазыхынҳәит Қырҭтәыла 1918 шықәса рзы аменьшевикцәа рхаан ирымаз аконституциа убри иазыхынҳәит. Убри аконституциа аҟны Аԥсны иара усгьы иарбаӡам. Аԥсны закәу, ари ҳәынҭқарроу, закә территориоу инхо, инҵуа, егьи ҳәа аконституциа аҟны ажәакгьы иаҳәаӡомызт. Избанзар, аменьшевикцәа Қырҭтәыла усҟантәи аиҳабыра Аԥсны ари Қырҭтәыла ахәҭакқәа ируакуп ҳәа акәын ишахәаԥшуаз. Убыс аконституциа аҟынгьы иаадырԥшуан. Убри аполитика мҩаԥыргон. Изхысҳәаауа, абри ахьы аконституциахь уи ахь ианиасы, ус анакәха, Аԥсны ҳара иаҳԥеиԥшу ҳәынҭқарра автономтә республика ҳәа иҳамаз ҳампыҵӡааны мчыла иҳамырхуан. Убри аҟынтә ҳхы еиқәҳархарц азыҳәаны, нас, ишԥасҳәари, аиҿцәажәара, Қарҭтәи аиҳабыреи Аԥснытәи аиҳабыреи аиҿцәажәара иаҳараӡакгьы аицәажәара инициатива изырцыхцыхуаз ҳара ҳган ахьынтәи аицәажәара ҳган цәырызгоз ҳәа иҳамаз Аидгылара акәын. Акоммунисттә партиа ҳәа Аԥсны иҟаз, мамзаргьы Аԥсны аиҳабыра ҳәа иҟаз, урҭ амч рымаӡамызт. Амч змаз Аидгылара ракәын. Аидгылара акәын амч зрымаз, избанзар ажәлар зыдгылаз дара ракәын. Анаҩс Қырҭтәыла еибашьрала Аԥсны ианақәла ашьҭахь адепутатцәа руалԥшьақәа нарыгӡон, дара рыстатус шыҟаз иаанхон 1996 шықәсанӡа. Олег Дамениа иҳәеит, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира шыхьчатәыз уи ашьҭахьгьы. Усҟан агәҽанызаара арӡра алшомызт, ашәарҭара шыҟац иаанхон. Иара уи анаҩсангьы ҳтәыла асуверентә статус ашьақәырӷәӷәаразы инагӡатәын аус ду. Иреиҳаӡоу Асовет парламент аҟаҵара рылшеит 1994 шықәса рзы. Уи аҳәынҭқарра анапхгараҭа ареформа аԥсахуан шьаҭанкыла, ари даҽа шьаҿак акәын ахьыԥшымра амҩа ашҟа. Аиааира анаага ашьҭахь аҳәынҭқарра шьақәыргылатәын. Иреиҳаӡоу Асовет усҟантәи аамҭа иашьашәа алаӡамызт. Усҟантәи аамҭазы, 93 шықәса рзы, Асовет ҳәынҭқарра ахыбгаланы иҟан. Ҳара иҳамаз аконституциа усҟан Асоветтә конституциа акәын. 25 рзы, 1925 рзы Нестор Лакоба ихаан ирыдыркылаз аконституциа акәын ҳара аконституциа ҳәа иҳамаз. Уи аконституциа хархәашьа амаӡамызт уажәы. Убри аҟынтә, ҳәарас иаҭахузеи, аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿкаатәын ҳаамҭа иашьашәало ала еиҿкаатәын аҳәынҭқарра. Уи азыҳәан иаҭахын иҿыцу аконституциа. Ирҿыцтәын анапхгаратә структурақәа, ирҿыцтәын убырҭқәа зегьы. Ҳаамҭа иашьашәала иҟаҵатәын. Адәахьы ҳара аӡәгьы-мзар аӡәгьы зхаҵара ҳамаӡамызт, Урыстәыла аҟынтәигьы ҳамамызт, даҽаџьарантәигьы ҳамамызт азхаҵара. Ҳҳәынҭқарра азхаҵаразы, ақәԥара азыҳәан иара аҳәынҭқарра ахаҭа шьақәыргылатәын. Ишьақәыргылатәын, еиҭах исҳәоит, абри ҳаамҭа иашьашәала. Убри азыҳәан иреиҳаӡоу асовет, даараӡа аҭоурыхтә ҵакы змаз, аҭоурыхтә ианыԥшуа ирыдыркылаз иреиуоуп аконституциа, иҿыцу аконституциа адкылара. Насгьы абри аконституциа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә структурақәа реиҿкаара. Убри анҳадаҳкыла, аконституциа анҳадаҳкыла, иреиҳаӡоу асовет аҟынтәи апарламент ҟаҳҵеит. Апарламент ҟаҳҵеит, иҟаҳҵеит, апрезидентгьы далаҳхит. Апарламент далырхит апрезидент. Апарламентгьы, апарламент аҟны ирыӡбеит анагӡаратә хәҭа, аӡбарҭатә хәҭа, азакәан аԥҵаратә хәҭа. То есть иахьатәи адунеи аҟны иҟоу аконституциақәа, абри адемократиатә азинтә ҳәынҭқаррақәа рҟны зегьы шьақәгылоуп хы-хәҭак рыла. Азакәан здызкыло ахәҭа, анагӡара зду ахәҭа, аӡбара зну ахәҭа. Абарҭ рыла ишьақәыргылоуп, убырҭ роуп адемократиатә, азинтә ҳәынҭқарра ҳәа ирыԥхьаӡарц азыҳәан. Ни монархиа, ни анархиа, а современное правовое демократическое государство. Иахьатәи ҳаамҭа иашьашәала демократиатә ҳәынҭқаррақәа ҳәа ирыԥхьаӡо абарҭ рыла ишьақәгылазароуп. Убри ала ишьақәҳаргылеит ҳаргьы. Аибашьра ашьҭахь аицәажәара анцоз, ирыдыркылт адокумент ООН алархәны, Урыстәыла алахәны, Қырҭтәыла алахәны, Аԥсынтәыла алахәны. Убри адокумент ирыдыркылаз аҟны иарбоуп. Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи ирымоуп азин ҳәынҭқаррак аицҟаҵара. Азин рымоуп. Аха ирымоуп Қырҭтәылагьы Аԥсынтәылагьы хаз-хазы ҳәынҭқаррақәа раԥҵара ҳәа ыҟоуп. Убригьы ҳхы иаҳархәаны, уи документ даараӡа ҵакы змоу документуп, убри ҳхы иархәаны, иреиҳаӡоу асовет ҳәа иҳамаз апарламент ахь иаагеит, аконституциа ҳадаҳкылеит, апрезидент далаҳхит, егьырҭ ихәнагаз аструктурақәа зегьы апарламент аҟны иӡбан. 30 шықәса ҵуеит Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ашҟа алхрақәа мҩаԥысижьҭеи. Адепутатцәа анаҩс ахьтәы парламент ҳәа ззырҳәоз, ҳтәыла алахьынҵа зҳасабуаз азҵаарақәа рыӡбара рылшеит. Ииашангьы, усҟан апарламент ашҟа инеит аԥсуаа рҿахәы аҳәара зылшоз аҵарауааи, аинтеллигенциеи, ауаажәлари рхаҭарнакцәа. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Адунеи аҿы имҩаԥысуа, Британиа анхацәа абылтәы азымхара апроблема рызцәырҵит. Амашьынаныҟәцаҩцәа агәаранқәа ирықәгылоуп уи ҭарҭәарц азы. Уи зыхҟьо иара абылтәы аазго амашьынаныҟәцаҩцәа ахьырзымхо ауп ҳәа ахырҳәаауеит атәыла анапхгара. Аҭыԥантәи анхацәа ари аҩыза ашәарҭара аныҟала иаразнак еихеит абылтәы аахәара. Убри инамаданы аалыҵ-ҭирҭақәа алимит шьақәдыргылар акәхеит. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ ииашаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.